Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh lo teˇ pawˆ mvuhˇ haw hk'aw bon maˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ awˬ bon uiˍ hk'aw yaw gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hk'aw k'o, Stop worrying and start living. စိုးရိမ်ခြင်းကိုရပ်ပြီး အသက်ရှင်ပါ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw awˬ lawn na yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 te leh 34 nyiˇ taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˇ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ hk'awˇ k'o, စားဝတ်နေရေး, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, ngaˬ hui g'a bvuhˬ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi pon teˇ nyi a taˍ leh ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi caˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 25 htaꞈ taˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˇ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ to awˬ pon taˇ dawˇ hkiˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, oˇ teˇ co-e htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a bvuhˬ g'a deh tuˬ, g'a chehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui g'a dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chaw moˍ lonˉ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aˇ shuˍ shuˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lehˬ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te naˍ kaꞈ maˇ shiˍ leh, aˬ htoꞈ ma te cawˇ a naˍ maˇ shiˍ, aˬ htoꞈ ma te a kaꞈ kiˬ kiˬ cheˇ cheˇ te leh le ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ mehˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui yehˬ yaˇ ka yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ teˇ geh ha lehˬ a kaꞈ maˇ chehˇ g'a maˇ chehˇ hpehꞈ. Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ ve lehˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve nyi ma pa taw yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ i la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai tuˬ maˇ yawˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ teˇ tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hawˉ lo awˬ lawn shehˍ awˇ maˬ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ hkiˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui co ha awˬ pon, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ lehˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 42 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ chehˇ ve Maˍhtaˆ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Maˍriˆ lehˬ, chi teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍhtaˆ awˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, yawˇ yehˬ lo hkehˉ chaw ca te la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ, awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma kiˬ kiˬ mvuhˇ mvuhˇ te leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ nyi ma awˬ jawˇmawˇ hkui paˉ lo mui leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi ma htaꞈ yawˇ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ taˍ taˍ ve Mareˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ venˇbaˆ maˇ taˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ leuˆ yuˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ Mareˇ hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ ca tiˉ ngaˬ hui maˇ nyi leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw doˆ taˍ leh, G'uiˬsha pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ciˇ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ lehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh g'a ve yaꞈ k'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh g'a ve yaꞈ k'aw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon suh ve hkuiˇ dawˇ hk'a shuˍ te leh, chi htaꞈ ca tiˉ ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˇ hk'e tcuh te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca htaˇ heh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon co co maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh co co taiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ, leuˉ leh awˬ pon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu teh ve, maˇ hk'awˇ k'o a siˍ seˍ te ve le awˬ hk'aˇ shawˍ ve, ngaˬ hui chi hk'e awˬ hk'aˇ shawˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˉ lawˉ peu, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu ngaˬ hui g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca cawˇ ve yoˬ. Maˍ ve tawˇ ve, uˍ maˇ taˇ maˇ tiˍ laˇ saˍ nai mehˍ. Yawˇ hui k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ leh caˇ vuiˇ dawˬ vuiˇ htaˇ heh, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo oˇ hk'e maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te shehˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ teˇ nyi le le g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ heh ngaˬ hui teˇ nyi awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'a g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 35 awˬ hk'aw lo, yawˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh hehˆ puiˉ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui nyi hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'awꞈ caˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve ka tiꞈ yawˇ pehꞈ la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, all these things, chi hk'a peu-eˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ca chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ tuˬ ka tuˬ chehˇ ve cawˬ ve aꞈ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ htehˍ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ca cawˇ ve awˬ ceuˬ kehˉ, ngaˬ hui ca gaˇ ve awˬ ceuˬ kehˉ, ngaˬ hui ca cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca cawˇ a kaꞈ maˇ g'a ca sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ laˇ lawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuh awˬ yanˇ, mawˇ awˬ hpfuhˇ hkaˆ jaˇ ve awˬ tcuh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ taˍ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ laˇ lawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. ဘုရားသခင်ကို ရိုသေကိုင်းရှိုင်းသော အသက်တာ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mawˇ te liꞈ ka naˆ ve awˬ ka naˆ hiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha kanˇ teˇ shehˍ hpaˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon maˇ mehˍ. Awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ, Liꞈ hpu peꞈ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ na nyi ve, hpu shi mawˇ jeˬ laˇ, kanˇ paˆ laˇ, nawˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ leuˆ yuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ pehˍ g'a ve cuˇ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh, yawˇ maˇ lawˬ a ve hpu shi mawˇ jeˬ leh kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha htaiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Kaˇlaˇ liꞈ mehˆ teˇ maˬ cawˬ leh, The best way to be comfortable for this world is to be most intent upon another world. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a sha sha a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ aˬ htoꞈ ma ca tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh htaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ co co maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Luˬ k'ai shoˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu ca leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu ca leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˇ k'ai leh, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ leh ka naˆ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ taˍ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ g'a dawˇ haˍ g'a dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ yoˬ. Shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ te chaꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a chehˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui kehˬ maˇ mawˬ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chehˇ a kaꞈ shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui nyi ma nyiˉ tiꞈ chehˇ ve, chi hk'oˆ kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hk'a biˇ biˇ shiꞈ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma nyiˉ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ lawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve ponˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh laˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ nyiˉ tiꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ le, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, shawˉ pawˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve lehˬ, lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ shawˉ pawˍ shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, maˇ peuˬ maˇ leh ve haꞈ k'aˉ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e le cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˆ-oˬ ve 3 ka naˆ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hkawꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve haꞈ k'aˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi hk'a shuˍ Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 33 kaˉ naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ce, teˇ shawˉ le le G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw shawˉ pawˍ awˬ pon, shawˉ pawˍ g'a te tuˬ ve kanˇ, shawˉ pawˍ ngaˬ hui g'a pfuhˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ law leh maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ hkiˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui te tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui awˬ yanˇ naˍ riˍ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve lehˬ, chaw luˬ paˍ ve kanˇ yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve lehˬ, a shu awˬ to a shu nyi ma htaꞈ naˬ tuˬ te ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ maˇ laˬ sheˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh ngaˬ hui nyi ma nyiˉ tiˍ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon, maˇ te tuˬ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ leh, nyi loˍ haꞈ shaˉ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ a shu ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ taˍ hk'aˬ g'a leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui tawˍ taˍ hk'aˬ g'a maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui shawˉ pawˍ taˇ k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ sha. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ riˍ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a paˆ uiˍ jaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, nyi loˍ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ hkiˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui maˇ dawˇ hkiˇ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon cheh kaꞈ yaꞈ nyi lawꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ lawn nawˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ naˍ riˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ca chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ nawˬ htehꞈ la lawˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi hk'aˇ suh g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.